Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, čing gong lĕ sa klah ƀu dưi kơƀah amăng tơlơi phiăn juăt hăng âm nhạc kơ rĭm lŏn čar. Hăng 54 djơ̆ mơnuih, Việt Nam hmâo gru grua gah âm nhạc lu mơta lu hơdră biă mă, hăng lu mơta čing gong gru grua gun juăt. Rĭm čing gong, bă kơ hmâo hơdră đĭ tui hrăm hăng thŭn rơnŭk hơdip. Bă blai tŭm tơlơi yom yua kơ tơlơi phiăn juăt gru grua. Amăng rơnŭk hrơi anai, ƀing nghệ sĩ ăt nanao wil bơngơ̆t amăng tơlơi bruă wai lăng djă pioh, hăng pioh pơtŏ glaĭ tŭm tơlơi klă yom kơ tơlơi phiăn juăt anŭn, kăn gao mơ̆ng tŭm jua tơwa, tŭm tơlơi hri, amăng tŭm tơlơi pơčeh, hrăm hăng tŭm tơlơi pơčeh phrâo phrang. Biă dah, ƀu ngă pơr ngă đuaĭ tơlơi yom yua gah nghệ thuật gru grua gun juăt hmâo hơđăp. Nhạc sĩ Minh Dương hrăm âm nhạc gru grua gun juăt mă mơ̆ng 13 thŭn, rơngiao kơ chuyên ngành phŭn lĕ hiup đing hiup. Ñu hrăm lu mơta čing gong pơkŏn dơ̆ng, tơlơi khăp hăng čing gong gru grua gun juăt prŏng hơnŭ hrăm hăng ñu laih. Xoay quanh mình là những người bạn, rất nhiều những người bạn chơi nhiều cái loại đàn khác nhau. Và mình cũng đã được đi biểu diễn phục vụ rất nhiều những cái đoàn nghệ thuật khác nữa. Ƀing gơyut kơ kâo ngui lu mơta čing gong pharan rai, kâo ăt nao pơƀuh brơi hrăm hăng lu khul nghệ thuật pơkŏn, hăng gum djru brơi tŭm khul gah tơlơi mă bruă sản xuất âm nhạc, đạo diễn. Kâo ăt bưp djơ̆ lu hơdră âm nhạc pharan rai, hrăm hăng tơlơi phiăn juăt gru grua kơ lu kuă năm, mă mơ̆ng gah Bắc truh pơ Čư̆ Siăng, truh pơ ană plơi Čăm, hrăm hăng tŭm djơ̆ mơnuih pơkŏn. Tơlơi khăp âm nhạc dŏ nanao amăng kâo, nanao ƀuh amăng kâo. Tơdơi anai, kâo jing sa čô sản xuất âm nhạc, kâo ăt gir kơtir ba abih bang âm nhạc gru grua gun juăt, tơlơi klă hiam kơ tơlơi phiăn juăt kơ tŭm djơ̆ mơnuih, hrăm hăng phrâo phrang, hăng pơ ala lĕ, tŭm mơta čing gong mŭt nao amăng tŭm bản phối kơ kâo. Đàn bầu kơnơ̆ng kơ hmâo sa djơ̆ hrĕ, biă dah pơƀuh abih bang tŭm tơlơi yua, tơlơi pơmĭn kơ sa čô nghệ sĩ. Phŭn lĕ amăng dàn nhạc, hrăm hăng nhạc giao hưởng, ƀing ta ăt dŏ dưi yua đàn bầu, rơngiao kơ hrăm hăng ƀing nai pơtô ƀơi sang hră nhạc. Ƀing gơmơi ăt khŏm su suaih hrăm hăng ƀing gơyut, hmư̆ tui mơ̆ng băng đĩa. Đưm dih ƀu hmâo YouTube kar hăng ră anai. Yua anŭn, ƀing gơmơi khŏm djă gong nao bưp nghệ nhân. Tơkeng rai amăng sa anŏ, bă blai kơ gru grua nghệ thuật. Truh ră anai, nghệ sĩ ưu tú Hải Nam hmâo 28 thŭn mă bruă juăt rơgơi hăng tơlơi mă bruă kơ ñu hor khăp. Đã có rất nhiều các nghệ sĩ, nghệ nhân nổi tiếng đã từng nghiên cứu rồi về những cái âm sắc của trống. Hmâo laih lu ƀing nghệ sĩ, nghệ nhân hing ang hmâo su suaih kơ âm sắc kơ hơgơr, kiaŏ tui hơdră âm nhạc pă, amra yua tŏ hơgơr hiư̆m pă, hăng jua hiư̆m pă. Kơnăm teh, hơgơr kar hăng ƀuh ƀô̆ amăng abih bang tŭm hơdră nghệ thuật gru grua gun juăt kơ Việt Nam, gun klă biă mă lĕ ƀơi tuồng, chèo, ca trù, sẩm. Đàn bầu ră anai lĕ đàn bầu điện. Biă dah ƀing gơmơi yua hệ thống wireless amăng tơlơi bruă pơƀuh brơi, ƀu kiăng hrĕ lua. Lua ƀing ta dưi pioh ƀơi sa tơnŏk. Tất nghĩa dưi djă gong nao ƀơi djŏp tơnŏk ƀơi sân khấu. Hloh dơ̆ng lĕ ƀơi tơnŏk dŏ kơ ƀing mơnuih lăng. Đăm ƀing mơnuih lăng hluh thim gah đàn bầu lĕ čing gong gru grua gun juăt, biă dah ăt phrâo phrang biă mă. Ăt dưi pơai abih bang tŭm hơdră âm nhạc. Klă rơđah lĕ âm nhạc phrâo phrang ră anai. Kơnăm yua gru grua gun juăt, tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih amăng âm nhạc. Nanao lĕ pran pơčeh brơi kơ ƀing nghệ sĩ hăng tơlơi khăp âm nhạc gru grua gun juăt tơhlăm prŏng. Nhạc sĩ Minh Dương, nhạc sĩ ưu tú Hải Nam, nhạc sĩ ưu tú Tất Nghĩa, hrăm hăng ƀing mơnuih mă bruă hrăm, mŭt hrăm nao rai, ngă pơjing rai laih tŭm tác phẩm khí nhạc hòa tấu dân gian đương đại, hăng tơlơi čang rơmang, kăn kơ mơ̆ng tác phẩm kơ gơñu, amra pơthâo brơi tơlơi yom yua kơ âm nhạc, tơlơi klă hiam, hăng tơlơi gun klă gun hmâo kơ čing gong gru grua gun juăt, truh pơ abih bang mơnuih. Mơ̆n lă, lĕ tơlơi hòa tấu dân gian đương đại, kâo phrâo čih đôč, djŏp pô khăp kơ čing gong, djŏp pô khăp kơ tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih, biă dah, ka hmâo sa gơnam pă ôh pơmŭt nao rai. Tui anŭn, Ƀing gơmơi hmâo tơlơi kơñăm amra pơjing rai sa tơlơi. Minh Dương mŭt hrŏm hăng nghệ sĩ ưu tú Hải Nam, nghệ sĩ ưu tú Tất Nghĩa, nghệ sĩ ưu tú Văn Mai, hrŏm hăng ƀing gơyut pơkŏn dơ̆ng. Ƀing mơnuih mă bruă hrup hăng ƀing gơmơi, hòa âm, hăng sản xuất âm nhạc, samơ̆ gơñu pĕ nhạc phrâo phrang, kar hăng gơyut Tuấn Anh pĕ piano. Ngă hiư̆m pă, pơsor nao rai gah tơlơi đưm, hrŏm hăng tơlơi phrâo, đah mơ̆ ngă pơjing rai tác phẩm hmâo tơlơi tơgră, hmâo tơlơi kơđŏm pioh. Amăng tác phẩm Men Lá, sa hơdră gru grua gun juăt, ră anai klă yom biă mă. Amăng tác phẩm Men Lá, sa hơdră dân gian đương đại klă yom biă mă, kâo hơ̆k khăp biă mă. Tơlơi pơmŭt nao rai gah čing kông gru grua gun juăt, hrŏm hăng čing kông phương Tây, pơƀuh brơi pran kơtang, ăt kar hăng tơlăm prŏng kơ ƀing hlăk ai. Amăng bản phối, rĭm tơlơi adoh mơak, ƀôdah rĭm tơlơi mă bruă phara nao rai, jing kiăng hmâo dôm boh tơlơi phara nao rai. Tui hmâo dôm tơlơi adoh ƀơi miền Trung, jing ƀing ta khŏm ba jua tơwa kơ miền Trung. Miền Trung hmâo dôm jing gong gun klă lĕ, gong tranh, gong bầu, đing yŭp, nhị, rơngiao dơ̆ng. Tui hmâo ƀing ta phối khí, sa tơlơi hòa âm gah sŏm Hà Nội, jing thâo ƀơi yơh, ƀu dưi kơƀah kơ gong nhị, ƀu dưi kơƀah kơ hơgơr mañ, ƀu dưi kơƀah kơ dôm mơta hơgơr, đah mơ̆ ngă pơjing rai tơlơi gun klă kơ sŏm. Ƀôdah adoh văn, jing khŏm hmâo gong nguyệt, ca trù, khŏm hmâo gong đáy, hăng Nam Bộ, khŏm hmâo gong kim. Anŭn lĕ, dôm tơlơi gun klă, lơ̆m ta hòa âm phối khí, abih bang dôm tơlơi adoh pă, ƀôdah sa tơlơi bruă pơjing pă, ƀing ta khŏm su suaih gah tơlơi gun kơ ñu. Lơ̆m ƀing ta mă pioh tơlơi gun kơ ñu laih, jing ƀing ta yua čing kông gru grua gun juăt kơ ñu, pơmŭt nao amăng anŭn, ngă pơjing rai tơlơi gun klă, hăng đah mơ̆ ngă brơi ñu jing rơđah rơđong, anŭn sĭt nik lĕ ñu. Tơdah ƀing ta ƀu ngă tơlơi anŭn, jing bản phối amra ƀu dưi jai ôh. Men Lá lĕ tác phẩm hòa tấu dân gian đương đại, tui hmâo nhạc sĩ Minh Dương, hơdĕč rơgơi, ba abih bang dôm mơta čing kông gru grua gun juăt kiaŏ tui rĭm kual anăm. Amăng anŭn, hmâo gong bầu, gong tranh, hơgơr gru grua gun juăt, đing yŭp meo, gong nhị. Hrŏm hăng anŭn, lĕ abih bang dàn nhạc điện tử dŏ gah klon gum djru brơi. Pơđĭ glông brơi čing kông gru grua gun juăt, ba glaĭ tơlơi hrăp pran brơi kơ mơnuih hmư̆. Mŭt hrŏm amăng tác phẩm anai, kâo ăt mă bruă hăng nhạc sĩ Minh Dương lu biă mă, su suaih gah hơdră pĕ hiư̆m pă, dôm roh hiư̆m pă, đah mơ̆ pơƀuh brơi abih bang tác phẩm, đah mơ̆ pơtŏ tui klă biă mă tơlơi gun klă kơ gong bầu. Hrŏm hăng tơlơi kiăng kơ nhạc sĩ, đah mơ̆ tác phẩm tui pơgiŏng, truh jĕ giăm hloh hăng abih bang. Phŭn lĕ, kah hăng thể loại âm nhạc đương đại anai, ƀing ta ba čing kông gru grua gun juăt mŭt amăng anŭn lĕ tơlơi klă yom biă mă. Ñu jĕ giăm hloh hăng âm nhạc kơ djŏp dêh čar. Hrŏm dơ̆ng, kiăng kơ ƀing hlăk ai hơ̆k khăp hloh kơ âm nhạc gru grua gun juăt, khăp hloh dơ̆ng kơ dôm mơta čing kông gru grua gun juăt kơ Việt Nam. Amăng tác phẩm, ƀing gơmơi ngă bruă hrŏm hơbĭt, sĭt nik iâu lĕ tơlơi ngui hrŏm gah âm nhạc. Nhạc sĩ Minh Dương laĭ lĕ, ƀơi tơnŏk anai, kâo kiăng ih pĕ tui anai. Nhạc sĩ Minh Dương laĭ tui anŭn, lĕ yua kơ ñu thâo hluh tơlơi klă rơgơi kơ kâo pĕ gah hơdră pă. Ƀing gơmơi pĕ hrŏm amăng bản hòa tấu hrŏm hơbĭt, kơnơ̆ng kơ lăng nao rai, ƀing gơmơi ngŭk kŏ, ƀôdah ƀing gơmơi klao, lĕ thâo hluh laih tơlơi kiăng pĕ âm nhạc kơ tơdruă. Biă dah, đah mơ̆ thâo hluh nao rai gah âm nhạc, gah kru kơnuih, gah tơlơi hơdip, ñu lĕ sa hơdră glông sui biă mă, yua kơ ƀing gơmơi ngui hrŏm mơ̆ng sui biă mă laih. Kar hăng nghệ sĩ ưu tú Văn Mai, kâo hmâo mŭt hrŏm, nao pơƀuh brơi, pơčot hrŏm hăng nghệ sĩ ưu tú Văn Mai, hlâo kơ anai rơbeh 20 thŭn laih. Nghệ sĩ ưu tú Tất Nghĩa, hăng nghệ sĩ ưu tú Minh Dương, ăt tui anŭn mơ̆n. Ƀing gơmơi thâo hluh tơdruă, gah kơnuih, gah tơlơi klă rơgơi, gah tơlơi klă kơtang kơ rĭm čô. Mơ̆ng anŭn, ƀing gơmơi ngă bruă MV anai, jing kơnơ̆ng kơ kiăng pơthâo brơi tơlơi pơčeh đôč. Tơlơi thâo hluh nao rai amăng tơlơi hơdip, hrŏm hăng âm nhạc, lĕ tơlơi yom prŏng biă mă. Yua kơ găn gao mơ̆ng anŭn, pô nhạc sĩ amra yua tŏ abih bang dôm tơlơi gun klă kơ čing gong gru grua gun juăt, hrŏm hăng pơƀuh brơi tơlơi klă rơgơi, pơƀuh brơi dôm kỹ thuật tơnap kơ ƀing nghệ sĩ pĕ čing gong anŭn. Tơlơi phrâo amăng Men Lá, Lệ Minh Dương yua tŏ dôm kỹ thuật klă yom kơ rĭm mơta čing gong gru grua gun juăt. Kar hăng gong tam thŭp lŭk, ñu hmâo tơlơi klă phŭn lĕ, ñu kiaŏ tui dôm mơta čing gong pơkŏn. Ƀing ta ba ñu đĭ pơ gah anăp, đah mơjing čing gong pĕ solo. Ƀing ta pơƀut ngă hiư̆m pă, brơi ñu hmâo tơ̆ nao rai, tŏng krah nhạc phrâo phrang, hrŏm hăng čing gong gru grua gun juăt. Ngă hiư̆m pă, đah mơ̆ ƀing hlăk ai dưi hmư̆, ƀing mơnuih tha thŭn ăt dưi hmư̆ mơ̆n. Tơlơi anŭn, ƀing gơmơi gir kơtir, ba dôm kỹ thuật, hăng tơlơi klă hiam kơ tơlơi phiăn juăt, tơlơi gun klă kơ rĭm kuă năm, klă rơđah lĕ, kual čư̆ glông Tây Bắc. Bruă mă pioh, ngă pơjing phrâo phrang kơ nghệ thuật gru grua gun juăt, djơ̆ tui hơdră, amra ngă pơjing rai kơlơr phrâo phrang klă hiam, brơi kơ tác phẩm, ƀiădah, ƀu ngă rơngiă đuaĭ tơlơi gun klă kơ čing gong gru grua gun juăt Việt Nam. Sĭt mă mơ̆ng tơlơi pơčeh phrâo phrang anŭn, mŭt hrŏm hăng dôm tơlơi yom yua kơ đưm dih, kơ ƀing nghệ sĩ, hlăk ngă pơjing rai tơlơi klă rơđah, kơ tơlơi gun klă kơ nghệ thuật gru grua gun juăt, ba nghệ thuật gru grua gun juăt jĕ giăm hloh hăng ƀing mơnuih lăng. Rơngiao kơ bruă lĕ, nghệ sĩ pơƀuh brơi gah gong ƀâo, jing tăt nghĩa, ăt lĕ nhạc sĩ pơčeh dôm mơta tơlơi adoh, ăt lĕ pô thu thanh klă biă mă brơi kơ lu tác phẩm kơ ƀing nhạc sĩ pơkŏn. Tăt nghĩa, ăt su sueh, đah mơ̆ ngă hiư̆m pă, ngă brơi gong ƀâo, tơbiă rai lu hloh amăng dôm bàn phối, amăng dôm tơlơi pơčeh kơ ñu, pơtŏ tui abih dôm tơlơi klă yua kơ ñu. Hrŏm dơ̆ng, ăt djơ̆ klă hăng tơlơi gun kơ âm nhạc, đah mơ̆ lŏm truh hăng abih bang, truh hăng ƀing mơnuih lăng, jing arăng dưi mơ̆n tŏ tác phẩm anŭn klă yom, amra khăp hloh kơ âm nhạc gru grua gun juăt kơ ƀing ta. Mình cũng đang cố gắng để tạo nên những cái dấu ấn. Kâo ăt hlăk gir kơtir, đah mơ̆ ngă pơjing rai dôm kru kơđăm, lĕ ba dôm mơta čing gong gru grua gun juăt jĕ giăm hloh hăng abih bang. Kiăng truh jĕ hloh, ƀing ta ăt kiăng khŏm mŭt hrŏm hăng rơnŭk ră anai đa sĕt, anŭn lĕ EDM, pop, rock. Ngă hiư̆m pă, đah mơ̆ dưi mŭt nao amăng dôm hơdră âm nhạc phara nao rai. Yua kơ rĭm hơdră âm nhạc phara nao rai, amra hmâo ƀing mơnuih hmư̆ phara nao rai. Rĭm ƀing mơnuih hmư̆ phara nao rai, amra hmâo sa hơdră pơhmư̆ phara nao rai, sa hơdră pơmưn lăng phara nao rai. Kâo hơdĕč rơgơi, pơmŭt nao rai dôm mơta hơdră nhạc phara nao rai. Đah mơ̆ mơnuih hmư̆, ăt mơ̆n jĕ giăm, hrŏm hăng kiăng khăp. Tơhmô, kar hăng tơlơi adoh Inh Lạ Ơi, hiăp hăng đing hiăp meo, ƀôdah đing hiăp trŭk, ƀiădah, kiaŏ tui hơdră nhạc phrâo phrang, EDM, hloh dơ̆ng lĕ Vina House, ngă hiư̆m pă, djŏp pô bă kơ dưi hmư̆, dưi pơmưn tŏ, đah mơ̆ jĕ giăm hloh hăng ƀing hlăk ai. Amăng dôm hrơi pơƀuh brơi, ƀôdah dôm tal nao pơƀuh brơi, kâo ăt pơmưn tŏ tơlơi čơkă tŏ kơ ƀing mơnuih lăng, kơ ană plơi, gah nghệ thuật gru grua gun juăt klă glông biă mă. Anŭn lĕ tơlơi ngă hơen, đah mơ̆ kâo pô, ăt kar hăng ƀing nghệ sĩ mă bruă, amăng tơlơi mă bruă nghệ thuật gru grua gun juăt, čing gong gru grua gun juăt, hmâo thim pran pơtrŭt, đah mơ̆ wai lăng djă pioh, hrăm tui, pơtŏ tui hloh dơ̆ng. Ba dôm tơlơi pơƀuh, dôm ban nhạc, bă blai kơ tơlơi gun klă kơ djuai mơnuih ƀing ta, đah mơ̆ pơpŭ brơi abih bang ană plơi. Nhạc sĩ Minh Dương, nghệ sĩ ưu tú Hải Nam, nghệ sĩ ưu tú Tất Nghĩa, lĕ sa amăng ƀing nghệ sĩ Việt dŏ hlăk ai, hlăk rĭm hrơi, pơyơr pran jua, su sueh, pơčeh rơgơi, gir kơtir rĭm hrơi, đah mơ̆ âm nhạc gru grua gun juăt, mŭt nao amăng tơlơi hơdip kơ ƀing hlăk ai. Âm nhạc gru grua gun juăt dưi wai lăng djă pioh, hăng đĭ tui, hrŏm hăng âm nhạc phrâo phrang, dôm ƀing pô gong lan, đah mơ̆ pran pơthâo brơi, hăng ba tơlơi phiăn juăt gru grua Việt Nam, truh hăng gơyut gơyâo djŏp dêh čar. Mơ̆ng anŭn, đĭ tui jing dôm tơlơi yom yua kơ tơlơi phiăn juăt gru grua phrâo phrang, bă blai kơ rơnŭk phrâo phrang, hmâo jua hơdip kơ rơnŭk ră anai, pơpŭ brơi tơlơi kiăng pơhmư̆, tơlơi kiăng pơmưn tŏ kơ ƀing mơnuih lăng amăng rơnŭk ră anai.